Good morning, comrades. Mwasuka bwanji, enaso muli bwanji, kapena mwasukila bwanji. No, comrades, ndangoti tichezepo motere leloli. Comrades, Malawians, mene muli konse. Dinene zona panopa. We have been fighting. Kakuyamba liti, chaka chata. Takati kulimba ni Malawi Electoral Commission. Nkhani yake si mathematics. Kadi serikali sanku katu. Tinamba kukaikila kaliti ena aku DPP azamba kalekale kukaikila uti MCP Isabella Chisankho pamene somwina anthu ena ma activist ma social activist akhala kuyankhula kukopa kukhani mantha kuti ayi zisankho zaberedwa pa 16 September by MCP ndachakwera wawa zambiri takhati kukamba zambiri. We have been talking a lot koma kunena zona lero la Malawi tisanamizane papa. Nothing is going to change. Malawi Electoral Commission kalenda yawo ija ndiyo mweja basi. Nothing is going to change. Mantha usaja tinali nawaja tenti ike uko tenti gwire ntchito pa ground. What should we do? Choti kamachedwa izizi zoti tizilimbani Malawi Electoral Commission zikuyenda atu. The ruling party is very happy. Alikale mboma. Koma ife tili kunja kwa boma. What is our role? Choti kulira kwambiri talira tapanga ma demonstrations across the country. Kwa mkati mone ma demonstrations atu kapena kulira kwatu olo ma secretary general zazipani taona kuyankhula. Comrades Malawians tisanamizane papa. Nothing is going to change. What is going to change now? Chumetingati change metili tena kupanga. Ten tilimbe ntima tipite pa ground tikapaye campaign tigulise fundo zabwino kwa Malawi. Koda sogramenti ufuna kuti kumalawi kuno tizake pampali pa 16 pano. Atipangire chani ndipo tauze anthu amene tikuchitira campaign asogolera amene wo kuti asogatu maina awo apite kutali kwambiri azavote zinazo tizazona kusogolo koma panopa zoti Malawi Electoral Commission yisintha. Forget about it. Tingozowera basi kuti let's put it in mind kuti mathematic system ya kavotedwe basi. Suti kapena chizavota chimashini icho hayi koma ngoti ife amene tikavota ndithu mmene timavotera nthawi zonse za system izi tisalimbane nazo. So mathematics si chipani itu. It's not a political party. They are professionals. As that Malawi Electoral Commission, they are professionals. Ife ndife anthu andale ena tibe ndi ukadoro ina uli wonse woziwa za mashini amenewo. Koma tenti ngoziwa Malawi kuti ku Malawi pa 16 September kuli zisankho. Full stop. Tapanga phokoso inde against Malawi Electoral Commission sizinalithandize ndipo sizisinthanso yayi because even zisasintha leroli sithi zisintha amene tingaganizire mwayi 3 months achose system imene yasi mathematics akaambeso kupangaso 1 registration mwakuti tikupanga dani wathu wa MCP kuti akhalebe pampando. Any change imene akapanga Malawi Electoral Commission yipangisa kuti MCP yikhale nthawi yayitali mboma. So comrades Malawians, let me be honest with you. Tipite pa ground tikapanga campaign. Amene mulibe kuthekera kupita pa ground ukapanga campaign. Ngati muli ndi kuthekera to finance kuwapasako ndalama kuti pasako ndalama amene tikuthamanga muzipanimu. Anthu amene akujijilika kugulitsa zina la msogolo wa chipani chanu athandizeni anthu amenewo. Athamange. Chifukwa si kuti aliyense amene angathamange pa ground kapena aliyense amene angathe kuyankhula amene ndikuyankhula panopa. Ena muli ndi kuthekera. You have got a good financial base. Thandizani zipani zanu zipange campaign yoyenera tipite chisogolo. Kulimba ndi Malawi Electoral Commission zatikanika. We have failed. And Malawi Electoral Commission is on top of everything panopa. Program yawo ikupita. Mukanyalanyaza you find that munthu amene mwadana naye kwambiri ngamene atazawina. Chakwerayu akozawina. Because aliboma. So comments about Malawi Electoral Commission tenti asiye huko. That's mathematics tenti zitaeni. Zilibe ntchito. Koma chifunika nchani tenti auze anthu akavote munjinji wawo. Chifukwa tikamathamangira kuti chisankho chizaberedwa. Ndeuti ifeyo tikuona pena pake ndifo perewera. But let's show that we people who have got the strength, who have got the guts kuti tikhoza kuwina chisankho as long as we do a good campaign. Iyi masiku asalawa awawa masiku asalawa. Tisakhale pansi tenti pange za chilungamo. Komanso amene muli ndi kuthekera kuti mufuna mthandize makampeni atuwa ku Malawi kama makhala diaspora, please help us.
tisanamizane papa yani kumalawi kunoko zinthu sizili bwino koma ngati pa 16 september sizasankha bwino munthu woti atitengere kusogolo dziko lathuli Malawians will cry more than this pala tikuvutika koma tizavutika kopsa because just imagine if today we're buying sugar at 5,000 kwacha koma masalaries sakukwera komanso tilibe kuthekera kwina kulikonse kuti tikhoza kupeza forex yokwana kuti tipange import katundu ofunikira from other countries Malawi tizavutika we'll be buying sugar at 20,000 kwacha pamene salary ya munthu ndi 100 kwacha koma packet ya sugar 20,000 kwacha agula sugar mozi ndiye pa salary yake pacha pasala 80,000 kwacha how many people are going to survive ndangati azama sugar kumalawi kuno and boma limene likupanga zimene zizi tiyenera kulichosa amene wakweza mtengo wa sugar already IMCP mmene akwezera mitengo ya zinthu zinazi already alibe kuthekera kulamulira dziko lathuli furthermore more than 16 September so mmene zakwera zinthu apapa even boma lobweralo it is going to struggle mistake apanga MCP apapa achakwera wawa ndi MCP awowe the mistake yokuti it will not be easy to recover we need somebody really technically kazagwise ntchito ndithu is technical expertise otherwise kutengera ndale kuti tivotere munthu chifukwa cha ndale kapena munthu oti wachuka kapena kuchigawo chakwawo kuli anthu ambiri omwe akaponya vote akhoza kuwinisa munthu Malawians that time was gone mavuto tinawo panopa tisankhe munthu odziwa technically aziwe kuti ndikalowa mboma ngati president ndikapanga izi ndizi ndikalowa office yakuti tikasintha ndipita ku ministry yakuti ndikauza zochita we need somebody then ndikamakamba choncho somebody mamuzi wakale ni Dr. Desu Kabambe so pa campaign yonse I'm taking how leaders anzathu asogolomwe akulimba nawo pa campaign imeneyi tikali tione munthu amene akukamba fundo zokuti izizi fundo izi pa 16 September zitamba kugwira ntchito zizasintha ndi Desu Kabambe yekha palibenso wina amene angakambe palibe amene akukamba zomvesa kuti azasusa bwanji sugar kapena moyo uzakhala bwanji kumalawi not only sugar is a small thing kwa pali zinzino zake zazikulu zomwe azisogolere nazipaniwa ndikamaona akamayankhula palibe chene ndikuona kuti angazapange after 16 September apart from Desu Kabambe so comrades Malawians I know some other people ndikamachwa Dr. Desu Kabambe mumapsa mtima because muli ndi ndale zosankhana mitundu muli ndi ndale za nsanje komanso ndinu anthu osazindikira ndinu maburutu that's why mumapsa mtima ndikamachwa Desu Kabambe kuti atenge boma pa 6 September but honestly Amalawi ndikuuzeni ichi ndale tinapanga kuyamba 1994 kuzafika leroli kuzafika pa 16 September ndale zonse zitakhala kupanga kumbuyo kuyamba 16 September kupita chisogolo tikufuna anthu oti asogolera kuti they should be action oriented osati anthu ongozungulidwa ndi mbuli kubalangizidwa ndi mbuli ayi you can see our other countries mene kwanza athu amene akupanga chitukuko asankha anthu tozindikira anthu oti amaziwa kayendesedwe kachuma anthu omwe aliti akakamba chinthu sayembekezanso kuti ayi 6 months pompo pakanena chinthu chambe kusintha that's what the leadership we need sinda inde ndasogola ndale tasankha kati anthu andale koma pasi mkati mwawo muja muli china chake chomwe as enawa azipane enawa mulibe so Desu Kabambe waitema I think andizero nakunena zoona tisaname tisatengere kuti ayi chipani chake sichochuka ayi chipani chilichonse panopa kumalawi palibe chipani chochuka chipani chimene chikuchuka ndi chimene mkola chikuenda background azisogola amene akuenda background akukamba fundo zabwino Desu Kabambe ndiyitema akuyenda ati kwaona they go to places ena watu angokamba kapena sakuyenda kapena angotuma anthu basi pitani ukoko kukhanga ati munthu upita kuzimba kwatenga iweyo supita nawo kutchire basi umangotumiza agalu kutchire pitani kagalu jabwesa karulu kabwesa bwampini umangolandira china chichonse koma Desu Kabambe akuyenda meeting the people facing the people so style imene apanga Kabambe ya campaign yake ndi ayutemu it's a very good one ndipo zofundo zimene akudinda fundo zoti zikumveka inde mwina zonse zizachitika komabe napanopa tikana kuti campaign munthu amene apanga campaign yabwino Desu Kabambe ena awatu kumaukhala kukalipa choncho basi ena awa amaukhala kunyoza mwina meki kapena za mathematics zimene nena kale zimene zilibe ntchito panopa emeki sisina china chichonse so comrades Malawians
vuto tinalonso kumalako ndokuti ndimanena nthawi zonse chilungamo timachidziwa kumalako kuti kumalako tikusifuna msogolero wabwino chilungamo tikuziwa ndithu kuti munthu ukakhala candidate wa chipani kumakamba fundo zokhuzana zoti zokhuza ndi mmene chuma chili panopa ndi mmene chingakhale kusogolo tikuwaona. That's Kabambe is telling Malawians what he's going to do. What are these other candidates saying? They will not carry out. Comrade Wala, mama support Kabambe. Okay, chabu, ndima support that. Sinu ukana. Koma sogole wanu uyopa yeka. Minus ena wachipani kukampangira campaign. Akuti chani. Because Kabambe is the president for UTM. Sinu nina kuti Kabambe in the entire campaign I'm campaigning for Kabambe. Koma fundu zibeno dila Kabambe mkauna makandidate na mukona bwa. Akone kati makandidate na kuti angofuna khale pampando because they've got abala wambiri kapena large numbers kumena kuchokera. Koma kunena zona kandidate ziko la Malawi muli benzeru achakwera from Central Region. Ali kale pampando nditu mu office. Ali comes Paris panopa adia kale breakfast kapena mwakale ka coffee kama mama kapena ka soup kabwino kaja kachi French amwakale comes Paris. Koma mutu mulicha mulibe chili chonse. Akule pandu kupanga campaign. Akule pandu kuti aende ngati jamaendera kale jatili opposition achakwera. Nzero alibire 5 years in office palibe chimene apanga. Kule pandu panga control mitengo ya sugar kapena mitengo ya mafuta. Pamene kumalayo timalima nteza timalima soya chili chonse munomo mafuta timafinya toka munomo opigira. Mwa muno timapanga sugar timaumisa nzimbe kupanga sugar mwa muno Malawi. Chakwera ali mu mpando akule pacho kusisa mitengo ya zunga zimene zizi. Even sopo wochapira mbali amene akudula sopo wochapira mbali ngati mwina kuposa ntengo wa muru wa matemba. Just imagine. So comrades, what I'm trying to say is amalawi chilunga mtuchiziwa panopa silifuna sogolenga china chakwera silifuna sogolenga china Peter Mutharika yongo khala nyumba ku page house kumangoita ana basi choncho ngati mulungu ngati mulungu opanga oka ngati mafano mulungu wa mafano bwana kuno basi asogola chipani kumapita ku page house akwakumandi Peter Mutharika. What is so special with Peter Mutharika? Anala mulapo kale ziko limene. I have to be honest Malawi sakamizane papa ya. Yeah, DPP yukoza kuwina ino au wina wa DPP akawina apa ngachani. He already practice. He already anala mulapo kale ziko. Analepera. Anthu samena upanga akumpangira campaign mkwazi wakale. Ena ndi zimbala ngondo. Kumango opyeza anthu basi. Mukuziwa campaign ya DPP panopa. It's one of campaign ya chimizi kwambiri ya DPP. Tisanamizana pa Malawi. Campaign ya chimizi. Ngati kumana kunoko mfuna mudziwe chipani chomwe chupanga campaign ya chimizi cha DPP. Tauna secretary general wao mena kuyankhula. Tauna director of youth zimene akupanga. Sinafika ife nthawi yoti kumapanga campaign kumalira mfuti. Ninene zona pano. Kupanga campaign munthu apanga campaign kwina kwake on the way going back kwani basi mini basi yaka. Zachimizi zokha zimene zija. What DPP did kumponera ndinene leloli zachimizi campaign manager anthu ngati amene achoti akumadandala mini basi ati awochedwa zachimizi. There's no way Malawi kunoko tingafike size yoti kocha na mini bus. DPP alongosole what happened to that mini bus. I was there in Chisa and Doha. Za mini bus yoti inawochedwa ndi MCP za boza. Koma ngoti DPP ndi MCP ndi zisiru zokha. Muli anthu okula anthu oti zimene amafuna safuna kuti amene tikhale pabwino. What they want these people is amafuna shaming. They fight and shaming each other politics. See how we know. When you go to UTM campaign, everything just okay. Koma ngoti MCP apanga campaign, DPP apanga campaign Central Region, ziwawa zokha. Malawians were not here to entertain or to show kuti tidziroza chauta uyo ndi wamphamvu. Director of youth wa DPP ndi Katundu ameenda nifuti izi zachimizi. In Malawi sinafike saa zoma wonisana chida cha nkhondo kapena chida chokupha munthu kumakhala ngati part and parcel of campaign. Kumalawi kuno sinafike campaign ochana magalimoto kapena kuphwesera matayara. Anthu amene opanga zimene zozo we don't need them kwama pa 6 September. Tisa vote tsanamizane poso apa yayi. Campaign hii khangati MCP yawina, khangati DP yawina. Palibe angawine wa MCP ngati opanga zinu za nkhanza. Kapena campaign yake ngati opanga ya chimizi ngati mene ndikonayo. Palibe DPP kuwina ngakhale anganene chotani kuti kawati kulomwe belt kulomwe belt kokula Malawi ozindikira masiku ano. Sindukana kulomwe belt kuna ntho ozindikira kwambiri. Because lomwe belt inatusapo kale ma president ngati
president awiri Bingu ndi Peter Mutharika vanopatsa to produce Kulomwe Belt uchoka president wina wa Chilomwe amweso half ni mngoni kuti ukasudesu kabambe. Lomwe Belt is blessed kulantha nzeru kwambiri koma ma savage alimo muzipani kumene kumachokera anthu amene kumene muzipani zimene anthu amene akulamulira kuite muso kuliso ma savage aliko kumene ndipanga campaign aino muite muli ma savage ena opusanso kwambiri mwilaso oyipanso kwambiri ku DPP kuli ma savage kwambiri munaona kale zene akapanga campaign akungopanga campaign Central Region ma scandal kauka director of Ufi wamenya munthu wamponda munthu za chimizi basi kwa MCP ndiye west kwa MCP ndiye west ndi chikangawa issue so the only party the only person tisize zachipanuko titaye zachipanuko DPP tenditaye uko UTM tenditaye uko MCP tenditaye uko tenditenge azisogolera zipani zimene zidaika hapo Deso Kabambe Peter Mutharika Chakwera mukaona atatu Deso Kabambe is good, he's got a very good track record. Anagwira ntchito muno Malawi anapuza muno Malawi chilichonse anapanga Malawi muno zina ndi zina zimene anakapanga kunja koma even his first degree anatenga konkuno ku Malawi and anapita as reserve bank governor as secondment as civil servant kukagwira ntchito ku reserve bank everything was okay kodi Chakwera experience yawo background yawo ngati ili bwani ngati Malawi chwa Malawi wabwino akakamudu aka citizen waziko wena ukhandi good track record ya school yako kapena mbiri yako yabwino yoti ukaika pa national level izoneka apita Mutharika out in international lawyer koma ataona constitution yathu mena kuipanga manipulate taona imene corruption inalili nthawi yayiwo APM anthu magwisa tinpin Eugene tipin yawo ku State House apita Mutharika palibe chimene apanga amene akanganya amene chief of staff wawo lero ndi secretary general wa DPP bodyguard wawo lero ndi director of youth palichanzeri pamene popo bodyguard ngere director of youth angatuze chani kumanayi kuno chief of staff yamwana former inspector general Mukito what can he do to how can he change things here? He failed to change the police. Corruption yali mwamba mundela azikamba yazatira Katangale pamene wo Katangale onda amene wapangisa kuchuka ndikumakula ntima ndikumaocha ma minibus akamacha campaign. Comrades Malawians, I have to be honest with you, the only guy who's going to save this country is Deso Kabambe, Dr. Deso Kabambe, full stop. Mukonde ni 100 days asalai timu gulisa komanso mutithandizira anthu ena anu amene muli makobito pasiliko makobito tipangire campaign Deso Kabambe awine. Good morning everyone. Malawi Camera.